Starts. Jo, daut es definitely nich een professional photoshoot jewast. Wie kjikjen doa nich. It's good enough. Ah, ekj kjikj noch derch un de aundre wia noch, oh jo. Okay, so now it's working. All right. Schekjst du daut enne Grupp aun? Qua fuaz. Okay. Let's see here. Jleew. Kjemt daut doa opp bie die? Yep, et wia een kjlien bät lag von real time, oba that's probably normal. All right. Un nu noch mol refreshing. Yes, sir. Looks like we're online. Jo, nu komen Menschen aun. Okay, all right. Perfect. Hey from Texas. All right. Alrighty. So, väl wieren actually de mieeschte von Canada, nich? Waut aun joinen deeden? Doa wieren soo väl, jo. Ekj sach doa lota en de Comments unja daut Video, doa wieren noch een Schoof von Canada. Okay. Jo. Guess daut es eent waut de Tiet jehaut haben. Yeah, probably. Yes, hey, welcome to the Pludastund. Ekj kaun sajen, hia sent aul een poa aun. Wie hauden vondoag een bät technical difficulties, doawäajen haben wie een bät lota aunjefongen, oba jo, nu lot wie soo, schauft daut fein. Du kjrichst een Chat, jo? Yes. Okay. All right. Schauft daut bie die? Oh jo, oh jo, nu hab ekj daut uk. Jo. Perfect. Alright, awesome. Jo, hopentlich haben mea Menschen vondoag Tiet aun dän Owent dan. Yep. Un krakjt väl mol felt frie toom Froagen, nenfroagen, dan woa wie seenen hia fuaz to auntwuaden un dan kjenn wie een bät met onse Tohorcha vetalen. Jo. Jo, ekj weet nich, waut daut, wie veleicht een bät een Conversation haben un dan wan wie aun Breaks nämen en Chat kjikjen. Ekj weet nich. Daut wie nich too sea distracted sent, ooda woo wie daut live reaction. Ekj jleew, wie woaren kjennen. Okay. Wie räden ieescht aul von, unja daut ieeschte Livestream hauden wie een Comment jekjräajen, actually twee, von Menschen waut doa wullen haben, daut wie sullen von Finances vetalen. Jo. Un oba uk von Fitness un Faith. So, dee Dinja kjeemen doa met opp. Jo. I don't know, wan du wurscht picken daut ieeschte, Tom. Well, wie woaren met leicht aunfangen. Fitness wudd fa mie veleicht leichta Topic sennen. Okay. Derchgonen. Un du kjanst hia soo väl von. I mean, waut et? Jo. Ekj wudd noch väl mea kjanen, oba I guess so, jo. Woo fangst du mol aun? Ekj funk aun, aus ekj en Sekundaria wia, waut wia ekj to dee Tiet? 15, 16 Joa oolt veleicht. Un ekj weet, ekj fua met miene Mom un miene Sesta toom Gym. Un een Trainer, wie fungen bloos aun to training. Emma bloos full body workout, so aules een kjlien bät oppwoamen. Un ekj jleew, no een poa Wäakj, dan funk ekj doa aun auleen, dan met een Trainer toop, un daut wia daut Aunfank. Okay. Un ekj sie doa bloos emma bie jebläwen. Mie späad sikj bloos soo, ieescht waut deed von mienen Dach missing, wan ekj nich fua. Oh jo. Un ekj jleew, daut es daut jratste Dinkj, wuarom ekj doabie bleef. Jo. So, die interessieet daut fuaz. Yes. Daut wia nich eene Strof, doa han to foaren. Daut wia eene Strof, zemorjes opptostonen, jo, un doa han foaren. Jo. Daut jo. Jo, daut jleew ekj. Oba ekj kjrieech meist fuaz een Training Partner un dan moakt daut väl leichta. Jo. Wan du dan nich kjemst, weetst, dan motst du veauntwuaten fa een aundren Mensch. Un nu hab ekj aul, woo lang woa ekj nu aul han? 6 Joa veleicht. 6, 7 Joa, más o menos. So, woo wia dien Fitness ver däm? Wieescht du noch soo active, soo opp Ran, Ball spälen, soone Dinja, ooda hast du doa jlikj aun von soo weinich Fitness doonen? Ekj wia noch active. Un besonda en School. Jo. Wie wieren noch active, mie wia daut never nich jenuach, waut wie kunnen rutgonen un spälen, so. Jo. Jo, mie haft daut emma scheen jegonen. Un dan kjeemst aun sien Bodybuilding. Es daut met die, woo du doa aunjeroden best, nä? Jo. Woo kjeemst du doa? Man, Daut es eene Froag. Ekj weet nich aule Details, oba ekj weet, ekj un eent von miene Cousins wullen toom Gym foaren. Un äwa däm fua hee nich. Un dan fua ekj krakjt met miene Mama un miene Sesta toop. Un daut es bloos, woo ekj doa nenrutschen deed. Mie funk daut aun scheen to gonen met Jewichta Training. Un I guess, hia wieren nich soo väl aundre Optionen to dee Tiet. Jo. Soo ekj jerood bloos nenn, ekj docht, daut wia cool. Mie leet daut fein, wan Menschen met jratre Oarms hauden un, you know, un daut es wuarom ekj doa nenfoll. Un wan du eemol dän Habit oppjebut hast un die jeit daut scheen, dan es et uk nich soo schwierich, doabie to bliewen. Jo. Alright. Oba wie woaren mol eemol no de Comments gonen, oba wie gonen, so, jo, wie haben Chrysler. Waut soo Chrysler Pet? Na, Dyke, dee, jo, von Texas, dee sajcht, wie woaren mol soo Tacos reviewing. Daut kunn Option sennen fa een Livestream, actually. Jo. Daut wudd een bät doll Taco-Klutjes sennen. Wudd schwoa to picken sennen, von wua eena wudd. Aula wan cool. How about wie wudden veleicht beid twee Favorites, waut wie haben? Dan wudd et veleicht leichta sennen. Jo, daut es soo. Jo. Na, waut fa een Taco wurscht du, Barbacoa ooda? Ui. Ekj wudd mau nu sajen, ekj weet nich. Ekj, honestly, ekj ät nich werkjlich väl Tacos. Okay. Soo wietleftich. Jo. Jo. Du? Uk bloos noch mol, jo. Mau es wie een bät von de States trigjkjemt, doabie, wie om aula aunhoolen, jo. Okay, jo. Jo, daut schauft. Jo, daut es Numma eent, wua ekj wudd Tacos äten. Wie haben Sarah Woll von Camello. Von Camello. Okay, that's a first. Okay. Susanna Thiessen von Leamington, Ontario. Leamington, doa sie ekj mol jewast, actually. Okay. Jacobo Harms, Corridor. Alright. Dan weet jie, woo de Traffic hia nu es. Jo. Jo, hia wont actually, de latste Mol, wie een Livestream hauden, dan räd wie een bät von dän Corridor un nu dise latste Wäakj hab ekj actually aunjefongen met dän to schaufen. Jo. Wäa daut noch nich weet. So, daut es hia een sea, sea volla Highway hia oppstiegen. Jo. Oba ekj hop, daut woat et wieet sennen. Jo. Ekj jleew jo. Jo. Un dan hab wie Adrian Martins von Louisiana. Okay. Interesting. Cornelius Nickel von Niagara Falls, Ontario. Alright. Beautiful place. Yes, doa sie ekj jewast, aus ekj een kjliena Jung wia. Okay. Kaun aul nich soo väl denkjen. Wua du, weetst du noch, wua daut Park doa wia, weetst du, Marineland? Ekj well sajen, jo. Wie wieren bie eent von de Parks. Okay. Ekj jleew, wie Marineland groot, jo. Soo wia daut, daut een Torm, waut de Skyscraper, dee schott je die no Hecht. Oh, jo. Best du bowen jewast? Ekj wia nich, mien Dad wia. Okay. Yes. Waut jleeft dee von daut? Ah, dee jleeft daut soo. Jo. Jo, he liked it. Jo. Du? Best du doa mol jewast? Jo, wie wonden doa mol fa eenen Somma. Dan hauden wie een Season Pass, dan fuaren wie doa soo foaken han. Un ekj weet, aus, daut wia een bät de ultimate challenge, wan du kjlien wieescht, opp dän Skyscraper nopp. Oh jo. Is daut wia daut gaunz scariest Dinkj, waut du kaust doonen, nich? Jo. Oba eemol doa bowen jewast wieescht, dan kaust nich jenuach von daut kjrieen. Ekj sie actually never opp soon bowen jewast, jleew ekj. Oba ekj wudd jlikjen. Waut wia interesting von dise, dee deed beid Wäaj, nich? Daut es een Hecht krakjt soo bosich aus een Rauf. Un daut jeft soon funny Jefeel. Du setst hia, nich? Kjikjst opp de Ieed nopp. Opp eemol een Uagenblekj, nu best du wiet enne Loft, nich? Jo. Daut jeft een sea funny Jefeel. Oba daut jinkj scheen. Daut jleew ekj. Oba jo. Daut jleew ekj. Daut hab ekj never jedonen. Ekj hab mol jeskydived. Oh, really? Met een Fallschirm. Daut hast du jedonen? Jo, daut jinkj sea scheen. Wua wia daut dan? Cancun. Okay. Daut es High School Trip, Graduation Trip. Jo. Jo, daut es wua wie daut deeden. Äwa een Mäa, bie de Beach, daut was pretty nice. Oh, wow. Jo. Daut es dan auleen ooda opp someone sien Rigjen, ooda? No, ekj must someone sien, actually, dee wia opp mien Rigjen bowen. Okay. Jo. So, ekj wia unjen, dee wia bowen. Un dan. So, du kaust nich rutbakjen, du wieescht. No, nope. Wan wie met de Däa buten wieren, dan wia et fuat. Jo, oba daut jinkj sea scheen. Ekj wia soo lang nervous, bat wie oppfluagen, jleew ekj. Jo, aus wie oppfluagen, de Däa oppmoaken, aules, dan wia ekj bloos excited fa daut, so. Jo. Jo. So, what's the best part? Wan du ruthupsen deist, ooda wan du fliegen deist, ooda? Ekj wudd sajen, adrenaline-wise wudd ruthupsen sennen. Du hast fa een split second, fa eene Sekund hast du kjeene orientation, wua bowen, wua unjen es. Un dan sat sikj daut trajcht. Un dan fellst du no bosich, daut jeit scheen, du hast een schmocken View. Un wan du ieescht Fallschirm oppmoaken, jeit uk scheen, oba daut es dan aul boring compared to dän Free Fall, waut du hast jehaut. Es de Landing dan noch wieet, ooda stukjst daut noch een bät? Daut es noch wieet. Okay. Un daut wia Saunt. Oh jo. So, wie kjeemen bloos noch met Speed, daut horizontal to de Ieed. Un dan must wie bloos een bät ons catchen, I guess, een bät squat doonen. So, daut schauft. Jo. Soo, dan denkj ekj, waut ekj noch mol een Dach well proowen. Daut loont sikj. Oh, daut loont? Jo. Yes, sir. So, hia sent aul mol Comments nenjekomen. Wie haben Rancho, waut sajcht daut, Berendo? Berendo, jo. Okay, daut es Spaunisch, daut woa ekj mol läsen. Alright. Hola, buenas tardes de la colonia Berendo, trabajando en tractor. Órale. Okay, cool. Jo. So, vom Traktor, that's pretty cool. I guess du hast GPS aun daut. Jo. Cool. Jo. Abraham Nickel, buenas tardes von El Sabinal. Oh, wow. Ekj jleew, daut es uk een ieeschta, nich? Von Sabinal. Jo. Jo. Interesting. Un dan Zara Wall sajcht, you should review places from worst to best where you have been on vacation. Worst to best. Daut wudd, es daut fa nu, es daut, ekj jleew, du hast mau ieescht mol äwa Grablen. Oba ekj jleew, daut du wurscht noch kjennen. Ekj jleew, du wurscht noch kjennen von, ekj hab some vacations jlikj jehaut, waut doa wieren. Wurscht een haben, waut du best nu hast, em Kopp hast, waut doa noch fein wia? Waut doa noch fein wia? Jo. Probably een Joa dan, daut wie aus eene Jugend no Costa Rica, fa een Mission Trip. Okay. Un daut wia actually pretty fun, wiels daut wia eene Jugend, waut uk noch sea utjehakt wia. Un dan fua wie doa een bät, wie dan, well, actually, the craziest part, waut doa kjeem, doa soo bleef ekj, ekj jleew, meist, ekj wudd sajen, fa weinichstens twee Doag, wua wie nich jeschlopen haben. Fa twee volle Doag nich jeschlopen? Jo, daut wia ons een Record fa daut längste, waut ekj nich hab, un ekj sie onen Schlop jegonen. Oba dan wia ekj noch junk. Okay. Un daut ekj soo, wia een bät een chip on my shoulder, nich? Daut ekj soo lang kunn oppläwen. Jo. Oba ekj nu noch eemol soo mess, daut wudd mie soo down gonen. Jo. Jo, daut es sea schlajcht fa die. Oba jo, dan fua wie en de Rainforest nenn. Un halpen de Menschen een bät met de Proyectos, met de Hiesa buen un Okay. Bolen dreien un actually, ekj saj, daut es eent von de baste. Daut wudd veleicht kjennen sajen, experience-wise, veleicht wia von de worst moments. Daut es, aus dee ons soo no de Oabeit brinjen deeden. Soo aus wie doa schaufen musten. Jo. Daut wia eent von ons, eent de Poa de meist ut. Eent, dee kunnen uk nich mea. Wie musten von de Boaj Bolen, soone Holtbolen rauf dreien. Un dee, daut wia schwoa. Okay. Oba jo, daut wia een fun experience. Oba du wurscht sajen, fulfilling-wise wudd et noch eent von de baste jewast sennen. Jo. Daut sikj daut fein voll aun to halpen, I guess. Okay. Jo, de baste Oabeit, daut wia, jo. Jo. Oba jo, anyway. Wie haben aul mea nenjekjräajen. Not sure, waut sajcht see de Nomen? Joaquin Russo? Russo veleicht? Is that French? Russo. Ekj hab een Frint, dän sien Nomen es Russo, oba daut es een bät aundasch jespelt, oba jo. Okay, hallo, guten Tag. Holtshop, hola desde las Virginias. Nice. Un nu well ekj die mol challengen, daut en Plautdietsch to läsen. Let's see how it works. Okay, Johan Huara. Goodowent von Ontario, Kanada. Woo väl Erfolg hab jie met waut opp Plautdietsch rutjäwen? Ekj wudd daut uk jleichen, Videos, Bieekja, oba ekj feel mie bloos soo, daut weinja daut kjikjen ooda läsen wudden. Jo. Oba weetst waut? Ekj jleew, waut wie kjennen, wiels wie Plautdietsch dan, wie haben eene Nisch, nich? Wie haben eene Akj aum Internet, wua weinja Menschen, wua es weinja Competition. Jo. So, even though doa sent weinja Toohorcha, oba doa sent uk weinja, waut dan soo rutjäwen dan. So, ekj jleew, daut es een groota Poat von aum Internet, waut dan es, fang die eene Akj un proow du waut, proow du daut Baste to sennen. Un noch een Dinkj, wie sent soo, beid soo passionate äwa Plautdietsch. Jo. Un daut es een Sproak jeworden, so ekj wudd jleichen, wan et wudd rombliewen. Jo. Ekj wudd werkjlich daut appreciaten, wan et. Jo, no, un ekj wudd, Johan, ekj wudd die toroden, wan du west soone Dinja doonen, bloos wieda wajch, wäajen du woascht veleicht weinja eene kjlandre Audience han, oba de Audience, dee woat veleicht mea aun dran jäwen. Wäajen doa es soo weinich noch opp Plautdietsch. Jo. Daut Menschen, dee jleichen daut, ekj jleew. Oba wan du west beides doonen. Jo. Ekj weet nich, waut du aules rätst, oba Enjlisch, es eent von de jratste Markets. Jo. Dan es doa noch eent. Okay, so Rousseau sajcht, it's French. So I'm guessing du kaust French vetalen. Ekj hab een kjlien bät French jelieet mol bie selfst. Oba daut es mol soo weinich. Du hast enne School probably, nich? Jo, weetst waut wie musten, oba daut helt soo väl aus nuscht aun. Okay. Daut wia, mott wie en Kanada, du motst die aule French Class nämen, nich? Kaun ekj die mol met testen? No, ekj kaun kjeen French. Okay. Oui un Wacht mol, bonjour, comment cela va? Oui. No, see, ekj jleew, du kaust bäta French aus ekj. Ekj jleew, du sajchst, ça va très bien, merci beaucoup. No, ça va très bien, et toi? Un dan, ça va très bien, merci beaucoup. Oh, wow. Ekj jleew, ekj hop daut es rajcht. Impressive. Correct me if I'm wrong, Jo. Rousseau. Oba jo, that's about waut ekj kaun. Jo. Yep, un waut hab wie hia noch? Hi, how old are you? Froagt Esther Woll. Okay. Well, ekj weet nich. Sell wie daut trigjjäwen, ooda es daut private? Ekj wudd sajen enne 20s. Jo. Wie sent bie Aunfangs bie Med 20s. Aunfangs bie Med 20, jo. Jo. Daut es aules waut wie sajen woaren. Jo. Es veleicht safer soo. Jo. Lena Leuven, hi. So originally from Guadalajara. Interesting. Many French Mexicans. Many French Mexicans. Okay. Interesting, jo. Yes. I guess French un Spaunisch, daut heat noch somewhat toop, jleew ekj. Ekj weet, daut es soo, äwareen en waut Dinja. Waut sajcht, en Chihuahua sent daut nich Mennoniten, dee Plautdietsch. Dee Plautdietsch I guess räden? Räden? Ekj jleew, daut saul räden sennen, jo. Sent doa nich Mennoniten, dee Plautdietsch räden? Wie wudden ons Mennoniten nanen. Jo. Ieescht emol wia daut doa veleicht eene Religion, waut daut wia. Jo, daut es nu sent doa soo väl veschiedne Kjoakjen. Jo. Wie nanen ons de Wes Mennoniten. Jo. Nu, ekj weet, ekj hab mol met Menschen jerät, dee jleewen daut, ooda veleicht rätst du uk von daut, jo, aundre Städen jleewen, wie sent hia eene Religion, nich? Grupp Menschen. Jo. Un dee, daut es daut interessaunt, wan ekj saj, oh jo, actually, hia sent weinichstens eene Dutch Kjoakjen, met aule veschiedne Dinja. Jo. Soo. Nu es daut aul doa eene Kultua jeworden. Jo. Soo, wie sent, I guess, Europeans. Waut, un Mexikauna beides. Jo. Right on. Un Canadians. Jo. Uk, jo. Jo, wie komen von Kanada noch. I wasn't sure, so ekj wull en Plautdietsch läsen. Ekj weet mie nich secha, aus Menschen, waut nich Mennoniten sent, Plautdietsch räden doonen. Un doa sent aul, nich? Menschen, waut sikj Plautdietsch wudden lieren. Waut sikj wudden lieren, jo. Oba nich daut daut wudd eene Sproak buta Mennoniten sennen. No, ekj wudd daut nich sajen. Veleicht een aundra Dialekt, waut een bät aundasch wudden räden, oba sikj een bät soo hieren wudd. Jo, daut kaun sennen. Noch. Jo. Dutch veleicht. Jo. Wudd waut Dinja. Oba jo, hia, ekj jleew actually, hia wua wie sent, daut es de jratste Aunsiedlunk von Mennoniten, nich? En de Welt. Daut kaun sennen. Wan ekj nich oajch sie. Jo. Jo, un ekj weet nich en Dietschlaunt, woo väl Mennoniten doa noch wonen. En Russlaunt, ekj weet nich, dee waut doa mol jebläwen sent. Jo. No, jo. Kanada. Oba jo, daut es een Dinkj, wua ekj soo weinich von kjan. Jo, wie sent basically vestreit äwa meist de gaunze Welt, jleew ekj. Jo. That's right. Yes, sir. Ekj weet nich, wua go wie trigj? Go wie trigj waut Fitness? Wie wudden kjennen. Wäajens, du sajchst, een Comment haud jesajcht, dee wudd jlikj mol een bät to räden von wua auntofangen, nä? Mhm. Hee wia een Beginner un hee wudd wellen weeten, wua auntofangen. Jo. Un ekj wudd tooroden, daut schwoaste es daut bestonen. Wan du een Gym hast, somewhere, kjikj aus du een Trainer hast, daut halpt een Deel. Un dan fang bie somewhere aun. Un hab nich Angst fa Fäla moaken. Un noch een wichtjet Dinkj, waut ekj must lieren aum Aunfank wia, doa sent groote Junges, waut groote Jewichta häwen. Un ekj wia nich eent von dee. Soo, ekj wia een kjliena Jung, waut must kjliene Jewichta häwen. Jo. Un wan ekj wull proowen, schwoare to häwen, dan wudd ekj mie verieten. Soo, fang läach aun, moak dien Kjarpa daut jewant un dan doo sacht bie sacht, bie die opp. Un ekj wudd sajen met een Trainer, wäajen doa sent soo väl veschiedne Styles von Training, du kaust opp YouTube soo väl veschiedne finjen un daut schauft aules, ooda meist aules. Oba finj waut, waut die scheen jeit. Wäajen dan blifst du doa ea bie. Jo. Jo, daut es uk sea important. Un ekj weet nich, daut es eene Option, es definitely en Gym to foaren. Oba ekj wudd sajen, eene aundre Option es even something waut, daut, wuarom sajen, wan du Hunj hast, dee jieda Dach fa een langen Walk nämen, ran met dee toop. Wow, daut es fa mie een Game Changer jewast. Jo. Wan ekj een poa Hunj haud, wan ekj daut eemol aunjewant haud, hey, en Smars go wie fa een Walk, ooda fa een Run. Un dan dee stonen prachen waut du deist, nä? Jo. Daut moakt daut een Training Partner noch han. Jo. Un daut helt sikj uk aus Fitness. Oh, for sure. In miene Opinion. Un jieda Mensch haft een aundret Scheengunn von Fitness, wudd ekj sajen. Wesse jlikjen Jewicht to häwen, aundre jlikjen scheen ran. Jo. Sports, nä? Sports, exactly. Volleyball, woat hia sea väl jespält. Jo. Yes, sir. Hia sent wada waut Comments nenjekomen. Okay. Do you ever run into the ever famous dietsche Mejal? Hane wada, wudd ekj sajen. Ekj sie soo wietleftig. Jo, never daut ekj dee mol wudd met dee vetalt han, oba jo, daut een Dach wudd ekj jlikj, wan daut noch aun ons Podcast kjemt. Jo, daut kaun interessaunt sennen. Jo. Absolutely. Esther Woll, what inspired you guys to start a podcast? So, waut haft junt inspirieet, een Podcast auntofangen? Daut es Janka daut plus, nä? Jo, jo, daut, actually, daut wia aul lang opp miene Bucket List, bloos ekj wist nich wua auntofangen. Un wie wullen Content creating, nich? Wua fungen wie mol krakjt aun? Jo, well, jo, wie wullen, waut et, wie proowen Ideeen opptokomen. Daut wull ekj, wie, wuarom sajen, Idea spreading, nich? Even daut fa wan du hast een Business aunjefongen, nich? Jo. Wull ekj, wie daut mea Menschen von daut hieren deeden. Un wie dochten, wie wudden bloos mol aunfangen met Content to producing. Jo. Oba derch daut kjeemen wie, jleew wie hia no, daut wie een Podcast deeden. Un dan jinkj daut scheen. Un dan wia daut bloos wieda. Un actually, daut es, daut wia uk aul, es uk aul lang opp miene Bucket List jewast. Ekj jleew von dän Moment, jo, ekj jleew, du sätst daut dan, un mie wudd krakjt soo gonen. Dän Moment, waut ekj dan mienen ieeschten Podcast horchen deed. Ooda een Podcast, waut mie soo jefaulen deed, nä? Jo. Un doa ekj soo een Dach wudd ekj daut jlikjen to doonen. So, in a way, waut Podcast, dee han een Deel fa mie jedonen, nu proow ekj daut bloos wieda to jäwen. Un ekj wudd sajen, mie daut scheen. Jo. Mie daut soo scheen. Jo. Greta Bornmann, I really, ekj woa en Plautdietsch doonen. Ekj jlikj june Videos sea, dee moaken een Deel Senn. Un ekj kaun sea väl von dee lieren. We appreciate that. Dankscheen. Jo. No, daut freit mie to hieren. Lass dän näakjsten läsen. Would you guys recommend, oh, ekj woa uk wada Plautdietsch. Cesar Reimer sajcht, wudd jie toroden, een Podcast opp Plautdietsch auntofangen, ooda wia jie nich Competition? Feine Froag. Sea, jo, feine. Well, wan dee, ekj wudd sajen, bat wan dee mea wellen, échale ganas, ooda goot wieda wajch. Wäajen jieda Mensch haft siene ieejne Art, siene Gowen, siene Interessen. Jo. So, wan jie krakjt dän Podcast doonen, waut wie doonen, dan wudd ekj veleicht soo denkjen, daut wudd veleicht too dicht bie. Oba ekj jleew nich, daut daut wudd passieren, wiels Menschen denkjen aula veschieden. Jo. Ekj wudd uk sajen, je mea, je bäta. Jo. Je bekaunda moak wie de plautdietsche Sproak, je stoakja woa wie aus Plautdietsche uk. Jo. Un doa sent emma Competitions fein. Un ekj jleew jo. Jo. Wäajen daut vebätat eena sikj bloos, jo. Jo. So. Oba een Dinkj, ekj wudd sajen, doa sent aus een bät eene Grupp von Podcasts en de States, mank enjlische Menschen, wua een Deel Podcasts sikj om sikj unjastetten doonen, nich? Dus een Dach kjemst du opp mienen Podcast, dan kom ekj opp dienen, un dan es daut gonen een bät rom. Jo. Un dan fangen Menschen aun, mea Ideeen to kjrieen un mea kjanen to lieren. So een good example wudd sennen, es Joe Rogan, dan haft hee aul siene comedian friends, nä? Jo. Dee han aula äaren ieejnen Podcast. Oba hee brinjt dee aula aun, un daut mea Menschen dee Podcast gonen horchen. Jo. So, ekj jleew, daut kaun fa aulem bäta sennen, actually. Oh jo. Un ekj wudd sajen, proow aun rut to halpen, wua krakjt du best, wua du best, krakjt en de Market, nich? Jo. Dus proow nich aundre doot to saten met waut du deist. Oba proow veleicht ieescht een Loch ooda ieescht een Need to fellen, waut noch nich jefelt es. Jo. Un dus daut kaun jie aun sikj uthalpen, actually. Jo. Okay, Rousseau, ekj hop ekj pronounce it rajcht. Ekj horch to de Info Mennonita Radio Station hia zu Uwes, so daut es Bram Siemens. Dän hab wie eemol hia bowen jehaut. Jo. Un, No, daut es goot. Miene Mama horcht dän väl. Un dan derch daut kjrie ekj dän Information uk emma. Un jo, I mean, mie freit daut, daut Bram Siemens uk dolla aunjefongen haft, dän Podcast-Style to doonen. Jo. Ekj jleew, un staut daut, ekj woa aun daut, un dolla Menschen interviewing, staut kjricht, komen mea Menschen bekaunt un, jo. Lieren see kjanen un lieren see kjanen, jo. Daut vespreet uk dolla, nich? Jo, vespreet sikj, jo. Un de näakjste, waut du dan wada läsen? Jo, Jakob Peters sajcht: Hey, ekj jlikj diene Videos, ekj wunda uk, woo oolt jie sent. Wada, wie sent von 20 bat no 20. Jo, doa tweschen irjentwoo. Jo, doa tweschen. Jinan, you are pronouncing my last name greatly. Okay, dan es et rajcht. Hab daut rajcht, okay. Jo. Yes, sir. Un I guess, trigj to Fitness, bat fresche Froagen aunkomen. Ekj kaun seenen, hia sent actually aul nu een Schoof bowen, 57 nu groot, so. Dankscheen fa tookjikjen. Jo. Un wada, fa dee, waut nich metjekjräajen haben, wan jie Froagen haben, schrieft dee hia em Chat aun, woa wie dee proowen to beauntwuaden. Jo. Ooda wan jie wudden jleichen, wie sullen äwa irjent waut een Livestream ooda een Podcast haben, ooda met irjent wäm toop, lot ons weeten. Dan, jo, woa wie seenen, aus et mäajlich es. Jo. Un dan noch een Maya Russo, dee fruach: Could you understand my Plautdietsch? Ekj jleew, jo, soo más o menos. Ekj selfst haud emma Trubbel met Plautdietsch läsen. Ekj doo daut never, oba ekj spieer soo, Plautdietsch mott een bät, een bät soo sikj soo utfiguren, nä? Jo, besonda wäajen daut es emma gaunz kort een Sproak jewast, wie haben et never enne School jelieet. So, ekj jleew, meist kjeena von ons kaun et werkjlich rajcht schriewen, onen een Dictionary to brucken. Jo. Un ekj jleew, daut woat noch waut Joaren dieren, bat et ieescht woat een Generation sennen, waut et een actual Sproak, jo, sennen doonen. Jo, I agree. Oh, nu hab wie actually Dietsche Großmama. Big fan. What inspired you, jo, waut inspirieed junt guys, dän Channel auntofangen? Daut wie aul säden, daut wie jleichen Podcast to horchen. Un daut wia fa die un mie beiden Droom, jo, haben wie jewast, een Podcast auntofangen. Jo. Un somehow sent wie doa met soo nenjeklappt, dan es daut opp sea scheen. Un ekj wudd uk sajen, een Dinkj, waut soo halpen deit, wie denkjen beide no äwa eene jewesse Aunsechten haben, jo, un wie sent een kjlien bät veschieden. Un daut moakt fa feine Vetalnisse ooda Conversations. Jo. Un ons interessieren opp jewesse Areas äwa eene Dinja, so daut halpt uk soo väl. Jo. Jo. Un dan noch, wan wie twee sent, soo aus wie aul säden met Fitness, wie hoolen ons unjarenaunda responsible, motivated. Un ekj jleew, daut es uk mea entertaining fa onse Tookjikja un Toohorcha, wan doa twee Menschen sent, jo, aus wan doa bloos eena vetalt. Jo. No, I mean, een Dinkj, waut ekj bloos well sajen, es, waut ekj aunjeworden sie met die toom Podcast to doonen, du hast dan soo väl Energy. Daut, de Podcast, dee mott bloos wieda wajch komen. Daut jeft et nich mea aundasch. Oba weetst, daut aundre Dinkj es, du vesteist die met aul daut technological, ekj jleew, wan ekj daut sull selfst doonen, daut, jo, wudd soo, jo, Kak aun Ack schlonen. Jo, so, mott bloos een Team Effort sennen. Jo, exactly. Un daut es de baste Team, ekj daut waut, wan ekj schwake Sieden hab, wan daut diene stoakje sent, jo, dan balance ekj daut ut. Jo, exactly. Jo. Okay, een frescha Comment von Rousseau. Rousseau, if you haven't already, you need. Okay, wan jie noch nich haben, dan prooft mol dän Background Smokehouse en Campo 106. Dän kjan ekj nich. Hia es, okay, eene Froag. Du? Daut wudd ekj nich kjanen. Okay. Daut es hia Campo ons, Campo 6 dan? Campo 106. Back Road. Back Road, okay. Interesting. Adolfo Zacharias, dee sajcht hi. Hey, how's it going? Welcome. Jo. Oh, sea väl mea Guests von, ooda Toohorcha von dän. Daut fält mie opp. It's good. Okay, Lena Leuven sajcht, ekj wudd uk jleichen, wan jie ieescht em Interviewing wudden von de Apple Industry, so I'm guessing daut es von de Apple Yard no hia rom. Ekj jleew, daut wudd sea interessaunt sennen. Ekj jleew uk, wäajen onse Community haft soo aunjefongen to wausen met Aupelbeem. Hia sent soo, soo väl Goades. Un daut wudd interessaunt sennen. I mean, Chihuahua, jleew ekj, produzieet eent von de mieeschte Aupel en Mexiko. Oh, werkjlich? So, daut wudd interessaunt sennen, ieescht mea doa noch wiet en de Market bennen es un Experience haft, mol hia een Podcast to haben. Jo. Un een Dinkj waut ekj uk saj noch von daut, ekj jleew, Aupel, je mea Aupelgoades, je bäta, wäajen Korn, daut brukt soo sea väl Wota. Un ekj weet soo, daut es een Dinkj waut dise Area es nich jemoakt fa daut, nich? Jo. Soo sea väl Wota ut de Ieed rut pompen. Jo, wäajen wie haben hia väl to eene drieeje Jäajent. Jo. Soo, wie haben Willy Fair, sajcht hi. Un Katharina Harms sajcht, where are you guys from? Wie sent hia von Chihuahua, Mexiko. Lenjs en Corridor, hia mank de dietsche Darpa. Soo, wan wie trigj gonen, ekj sie en Chihuahua jebuaren, en Chihuahua City. Oh, okay. I don't know about you. Ekj sie hia bloos en Cuauhtémoc. Okay. Un wie läwen actually en daut selwje Darp fa een Stoot. En Twee Boy, nich? Jo. Daut sent jo opp Kjlien nich uk en Twee Boy? Jo, ekj won uk en Twee Boy, jo. Bat jie no Canada trocken? Jo. Okay. Jo. Jo. No, daut, genau, daut wia, wie haben ons kjanen jelieet, wäajens, well, Numma eent, mien Dad schauft fa dien Dad, een langen Stoot. Jo. Un dan mien Brooda jinkj no School met die toop. Un dan, daut es een bät wua de Connection kjemt. Jo, un aus du trigj kjeemst, dan lieeden wie ons kjanen derch, du wust eene Website moaken fa mie. Jo. Un daut es fa dän Aunfank. Jo, that's right. Un nu sent wie hia toop. Johnny Fair, hey, how's it going? Welcome. Pedro Wieb. Ekj kjikj von Hartley, Texas. Jie wudden sellen eene WhatsApp-Numma sharing, om ons een bät Ideeen jäwen. Just a thought. To give you some ideas sometimes. Oh, es daut see kjennen aunschriewen? Jo, daut see ons kjennen Ideas jäwen. Okay. Dan well ekj, ekj jleew, dan well ekj mie mau ieescht noch eene aundre Numma kjrieen. Aus mien personal es. Mie es nich aul too väl WhatsApps waut ekj kjrie. Yep, wie haben actually eene WhatsApp-Group, wua jie nenn kjennen. Ekj hab dän Link actually sharing hia. Dän, jo, dän Invite-Link. Jo, weetst uk waut onse personal numbers sent doa bie. Jo. So, ekj weet nich, saul ekj mien hia bloos aunjäwen? Wan Menschen wudden wellen Ideas jäwen. Ekj woa daut hia bloos nenn typen. Un dan, wie haben Joaquin Russo. Joaquin Russo, sajcht, hee es von Nuevos Casas Grandes. Or Nuevo Casas Grande. Okay. Jo, daut, de Area kjan ekj actually kind of. Okay. Dan hab wie Pancho Klusen von El Cameo, soo twee Stekj von Cameo. Un Cesar Reimer sajcht, what are your guys' fitness goals? So, waut sent onse Goals, wan et kjemt to exercisen un soo wieda? Okay. So, waut wurscht du sajen? Well, nu oppstekjen schauf ekj enorm aun Cardio. Ekj well jlikj een langen Enj to rannen kjennen. Ooda met Bicycle foaren. Jo. Un mien Goal aunfangs Joa wia, daut ekj kunn een Joa well ekj Muscle up doonen. Oba nu hab ekj miene Schulla een bät jedamaged. Okay. Nu mott ekj daut een bät Rest jäwen. Un du? Ekj wudd sajen, wada Bodybuilding. Okay. Waut mie soo wichtich es, es daut ekj opp de long term well jesunt läwen, nich? Daut ekj wudd jlikj met ultra fit to sennen. Daut ekj nich faust rosta ooda soo stiew woa, waut emma, daut ekj wudd flexibel bliewen. Un daut ekj uk wudd, ekj jleew Bodybuilding, wan ekj nich äwadriewen deed, es soo afhängich von Fitness. Uk es irjent waut aun dran un waut emma. Un daut nich äwadriewen, oba daut definitely een Poat von mien Dach es. Wan ekj kaun spieren, wan ekj exercisen doo, daut brinjt miene Energy no Hecht, daut brinjt mien Moot no Hecht, daut brinjt mien, woo sajchst, Confidence, mien Selfstvetruen. Jo. Ooda daut, du best die secha, nich? Jo. Un daut brinjt no Hecht un, ekj meen, overall, daut es een bät win-win. Jo. Un daut jeit mie krakjt soo. Wan ekj daut nich, jo, daut es jo soo, wan daut nich mea deit, daut es, dan fält eenem daut nich. Daut es, eenem sien Dach es dan durchschnittlich nich gaunz soo goot. Jo, exactly. Johan Hora. Waut mie fa Plautdietsch inspirieet haft, sent Dinja soo aus Sent Sinja. Sinja, sorry. Soo aus Tatjana Klassner un Tina Wedel, dee mie jewäsen haben, daut Plautdietsch uk em Jesank sea scheen hieren kaun. Dee sent beid von Russlaunt. Okay. Okay, dee kjan ekj nich. No. Alright. Nancy Boyne, hello, I'm from Ontario. I was there the other, ekj wia doa äwa Wienachten un ekj jleich daut doa, ekj jleich dien Program. Dankscheen, Nancy. Thank you. Freit mie to hieren. Jo, Trainer Johan Hora, wan du west Plautdietsch schriewen, ekj wudd die werkjlich toroden, doo daut. Ekj jleew, ons fält mea Menschen, waut doa plautdietsche Dinja, ooda Content moaken doonen. Jo. Waut ekj wudd sajen, jlikj to sennen, es wan wie eventually wudden kjennen een Movie moaken, ooda een TV Show or something en Plautdietsch. Jo, ekj jleew, that's definitely possible. Daut es goot mäajlich. Jo, waut wudd sajen? Jo, ekj wull bloos sajen, jo, daut es de dietsche Sproak, daut kjemt bat doa, daut wie ons ieejnet Pop Culture wudden kjennen haben, ooda daut, Ekj weet nich, waut daut dietsche Wuat doafäa wudd sennen, oba daut es Onse ieejne Leeda, Movies un bät soo. Jo. Ons ieejne, nich, aula. Ons ieejne Content, jo. Jo, exactly. Podcast, Videos. Jo. Vloggers. Jo. Un ekj jleew, doa sent veleicht mea soone Dinja aus waut wie weeten. Soo väl daut dieet een Stoot, waut ieescht mol äwa Deel komen. Wäajens daut dieet een Stoot, waut Menschen eenem seenen kjennen, nä? Oba jo. Sarah Wall sajcht, jie wudden sellen een Interview haben met Abe Neufeld, de Cyclist, dee waut doa fa een Terapia Center schaufen deit. Okay. Okay. Jo, daut es een gooda, Ekj jleew, wie motten daut hia aunfangen opptoschriewen. Miene Notes. Gooda Rot. Justin Leuven sajcht, wie wudden sellen een Low German Movie moaken. Well, Justin, ons fält somewhere waut dee vesteit Cameras to brucken. Un waut dee vesteit to producing. Un mie hieet sikj soo, du wurscht veleicht eent von dee sennen waut daut kaun. Oba jo, no, daut wudd ekj, ekj jleew daut kjemt enne Tookunft, doa woaren dietsche Movies sennen. Oh, wan et soo wieda jeit, ekj wudd uk sennen. Jo. Jo. Un ekj frei mie doa too. Soo, jo. Un dan Joaquin Russo sajcht, hast du aul een TikTok fa Pludastund aunjefongen? Wie haben nich, actually. Daut TikTok es een Area von daut Internet, wua ekj nich aunträden kaun. Ekj sie nu nich bie, soo. Jo. Jo, I mean, wan, I guess, eena wudd kjennen dän Account opmoaken, daut du best am Posting, oba Veleicht Reels met es opp Instagram. Jo. Daut wudd eene Mäajlichkjeit sennen. Jo. Ekj weet, TikTok es sea groot, oba Oba groots wäajen aul dee, wäajen see soo addicted woaren doatoo veleicht, see soo leicht aunjlapen. Jo. Doa es ekj daut nich. Jo. Oba Jo, mau krakjt soo. Soo, wan wie mol sajen, wie wudden een plautdietsche Movie moaken. Waut wudd daut ieeschte Dinkj sennen, waut du wurscht jleichen een Movie äwa to moaken? Weetst du, ekj wudd jleichen een Movie to moaken äwa woo frotzich daut eensjemol hia en Mexiko es, met aule Systems un, well, een Example, dee mott tolen toom no Washroom gonen. Daut es wuarom doa bie soo väl Puddles sent? Actually, latst emol es wia ekj enne Staut wäajens een Vehicle Registration, nä? Okay. Un daut gaunze System, woo dee daut deeden. Ekj must mie gaunz dän Kopp schedden, nä? Woo backwards dee denkjen deeden. Oba to mie sajen see, wan wie hia en Mexiko nich kjennen Fäla haben, dan doo wie daut nich rajcht. Well. Oba ekj jleew uk, daut wudd een feina Idee sennen, actually. Doa sent soo, jo, doa sent soo väl Dinja von Mexiko, waut doa bloos meist toom Lachen sent, nich soo funny es daut, waut es daut schaufen deit. Jo. Un dee Dinja een bät to exploring derch een Movie, ekj jleew, wudd interessaunt sennen. Un dan daut een kjlien bät met Spos derchmixen, nich? Daut et opp eene sposje Wies wudd passieren. Jo, een Dinkj, Dietsche jlikjen sea Spos. Wan äwa Internet waut sposich es, daut vespreet sikj väl dolla aus daut, waut nich soo sposich es. Jo. Jo, ekj jleew daut, jo, daut kaun noch eent waut doonen. Weetst waut ekj wudd jleichen? Een Action Movie. Een Action Movie? Yes. Okay. Ekj jleew daut wudd sea interessaunt sennen met een dietschen Style, jo, nich? Nich een American Style, ekj wudd sajen, picture Captain America, oba een dietschen. Captain Mennonita. Yes, krakjt du, Captain Mennonita. Jo. Probably Schlaubbekjsen, I don't know, jo. Veleicht soone, woo nant see, soone Fork, soone Boom-Fork, or jo, jo. Something, pitchfork. Pitchfork, jo. Jo, jo, daut kaun een Idee sennen. Jo. Jo, de Special Effects woaren veleicht nich Numma eent sennen, oba Jo, well, jo, oba daut es dan, wie wudden groots aunfangen, soo. Jo, that's right. Okay, so, un wie haben een poa mea. Anna Freus von Cuauhtémoc, ekj jleich jun Programm sea. Dankscheen, Anna. Jo, dankscheen. You guys are funny. Een dietsche Grootmama, ekj well en june Movies sennen. Daut wudd een feina Idee sennen. Jo, dan hab ekj aul een Actress. Jo, so, hey, schriew mol nenn, wäa emma well een Actor sennen. Jeft ons Ideas un veleicht kjenn wie something toopstalen. Jo, jo. Jo, wie een kjlien Aunfank, oba jo. Willi Fehr, nu. Okay, nu waut? Nu waut lut daut? No. Nu waut? Ekj kaun nich gaunz vestonen. No, jo, daut es onse Schult. Wie vestonen nich bäta Plautdietsch läsen. Jo. Justin Leuven sajcht Menno Man. Right on, jo. Jo, daut es feina Nomen. Oh jo, well, oh, waut? Jo, okay. Oh, no waut lieet daut? No waut lieet daut? Okay. Jo. Daut es ons Fäla, du. Jo. I guess, oh, brukt bloos Tiet un Actors un ne Jeschicht, actually de Jeschicht schriewen. I guess daut es de ieeschte Stap. Un Capital, Jelt. Jelt, daut wudd actually een Schuft kosten. Wan wie wellen een halfway professional movie moaken, ekj jleew, daut wudd sikj betolen loten. Oba daut wudd schaufen. Jo. Definitely Mäajlichkjeit sennen. Jo, I guess, doa sent eenje Movies, dee wieren, dee sent gecrowdfunded. Wua de Menschen kjennen aula Jelt doatoo jäwen un dan to daut producing, to daut aula betolen. So, I guess daut wudd noch ne Mäajlichkjeit sennen. Wan eena jenuach Menschen toop kjricht, dee jäwen aula een bät too. Jo. Un halpen aula met acting un locations jäwen, aules. Ekj wudd uk sajen. Wan et crowdfunded wia, wan de Community wudd metschaufen, jo, daut wudd actually nich mol soo sea schwoa sennen. No. Wäajen daut Talent es hia, daut weet ekj nich. De Dietsche haben daut Talent, bloos, woo saul ekj daut sajen? Wie sent bie de Henj jebläwen, groots wäajen de Dietsche sent soo väl omjetrocken, wäajen Religion, wäajen aules, mie spält soo, wie fangen aun opptocatchen. Jo. Oba doch sent noch jewesse Roadblocks veleicht, waut wie haben. Jo. Oba veleicht en de näakjste 5 Joa, wäa weet? Jo. Na, ekj jleew jo. Daut woat sikj rutwiesen. Daut woat boolt waut doonen. Doa sent emma mea Menschen interessieet fa, daut es secha. Jo. Un wan jenuach Menschen daut schuwen doonen, dan woat waut doonen. Jo. Jo. Yes, sir. Russo sajcht, du kaunst een Tieekjen met dän Met dän Nomen? Schmauntfat Man. Dän Nomen Schmauntfat Man. Something to stop. Okay. Hey, ekj hab daut jeschauft. Daut es von de Actually, veleicht wudden wie ons kjennen en ons ieejne Avengers haben. Dee kjennen noch een poa veschiedne Superheroes sennen. Daut es de dietsche Sort. So, daut wudd aula met dietsche Kultua to doonen haben. Jo. That's interesting, actually. Daut wudd, ekj jleew, daut wudd something von dit jäwen. Jo. Jo. Jo, no, I think, ekj wensch, ekj vestunt bäta Spos to schriewen. Ekj jleew, daut es waut een groota Poat wudd sennen, wan wie emma, wan de Jeschicht kaun rajcht schriewen, daut daut, fa mie es et, wuarom sent daut de oole Jeschichten, daut Kjoaschenhakj un oole Kommode. Aus soone Jeschichten to schriewen. Ekj jleew, daut brukt noch een kjlien bät Talent un een bät doaropp äwen, oba. Jo. Hast du de Jeschicht mol jehieet von Koopen un Bua? Koopen un Bua? Koopen un Bua opp Reis. Na, kaun ekj, no. Bät soo waut. Okay. Daut es eene dietsch jeschräwne Jeschicht. Daut es sea interessaunt, sea funny. Okay. So, Talent es doa, daut weet wie. Jo, Talent es doa. Fa dän best toop to sieekjen, een Team to moaken un dan wieda wajch. Jo. Alright. Well, nu es de Idee buten. Jo, nu es de Idee buten. Woat veleicht een bät busier, wan jie aula methalpen, ekj jleew, dan kjenn wie waut doonen. Jo, that's right. So, wäa wudd jleichen, Menno Man to sennen? Captain Mennonite. Veleicht haben wie een poa Volunteers un dan. Na, hey, veleicht best du daut jrod, wiels du deist Bodybuilding. Oh, na, ekj, Superheroes, no. Dee moaken emma Bodybuilding. Doa sent aundre waut wudden bäta sennen fa daut aus ekj, I'm sure. Jo. Oba ekj wudd daut checken, that's for sure. Jo. Nu, Russo fruach noch, besied dän Podcast, waut doo jie fa Oabeit? Okay. So, waut ekj nu doo, ekj sie nu fulltime en actually een poa veschiedne Dinja. Real estate, so wie vekjeepen Letta un Hiesa fa aundre Menschen. Wie buen prefab homes, casas móviles. Daut haft 4 Joa aunjefongen. Ekj bu een commercial gym nu groots. Un dee saul nu de näakjste poa Moonat oppgonen. Daut es en Campo 2 Boy. Un fa dän sie ekj actually excited. Jo. Doa well ekj training. Un waut mien Goal doamet es, de Gyms waut hia sent, dee haben doa Dinja waut ekj nich soo jlikjen doo. So ekj proow dee Dinja aula bäta to doonen en mien Gym un Menschen mea Valor to jäwen fa waut see tolen doonen. So. Jo, ekj jlikj daut. Daut un, well, jo, Pludastund. Jo. Un sent een poa Projects waut doa met soo rom hovering doonen, oba daut es noch nich faust. So, daut es waut ekj nu groots well doonen. Jo. Jo. Un ekj, fa miene Oabeit, hia es eene junge Company, dee heet Beta Film. Dee doonen actually Videos moaken, Commercials fa aundre un soone Dinja. Oba ekj doo mainly bloos aun de Coding Website Sied. Meist, waut mie gaunz scheen jeit, es wan ekj bloos kaun Coding. Un soo lang, jo, that's pretty much miene Numma eent Job. So, wuarom wurscht du mol een kjlien bät dolla beschriewen, waut Coding krakjt es? Well, daut mott wie en dän Computer sajen, waut hee saul doonen. Wan du Coding kaust, dan kaust du meist daut Problem leesen. Met daut du em Computer nenschriewen, un de Computer, dee kaun de Oabeit doonen, waut dee kaun, de Werktieren kaun dee en poa Sekunden doonen, ooda en poa Minuten. Un daut somehow, daut mien Vestaunt jlikjt daut, wan dee kaun Problems leesen. Un ekj jleew, Coding es eent von de baste Wäaj, Problems to leesen. Un ekj weet nich, something klikjt von daut. Aus ekj daut funk, Coding, aus ekj daut utfunk, jo, daut klikjt bloos fa mie. Un ekj hab es von dan aun, hab ekj noch, ekj doa emma bie jebläwen. Haft mie bloos sea scheen jegonen. Un daut es definitely fein, wan daut sent, waut mie nich interessieren deit. Oba du hast hia een poa Websites von ons jemoakt. Fa dee, waut daut nich kjanen, Horizon es onse Company von Real Estate. Un du hast actually beid Websites jemoakt, waut doa sent. Dee fa Real Estate, uk fa de Casas Móviles. So. Jo. Un jo, un besides daut, Dashern, ekj wudd en Kanada, sie ekj mien Training derchjegonen fa Journeyman. Journeyman Carpenter. So, ekj hab, wan ekj besied, doo ekj noch sea väl, nu doo ekj bloos tus, wan wie tus waut dan Shops buen un een bät leisten un moaken, soone Dinja. Jo. Oba daut es actually een Dinkj, waut ekj wudd jleichen noch toop to kjnäkjen. Wuarom saj ekj, ekj vesto een bät to Programming, ekj vesto een bät to Dashern, wan ekj daut kaun somehow joinen. Eene Option wudd sennen, daut met CNC Machine. Okay. Daut kaun je, un daut kaun aul een gaunzet Shop sikj loten utschnieden met een Router, CNC Router. Un daut somehow, daut beid Skills noch kaun merging. Daut es noch de eventual goal, jleew ekj. Un ekj jleew, daut es een groota Market doa. Ekj jleew, jo. Besonda wan mie spieet sikj soo hia aun un even en Mexiko, es gaunz, fangt doa emma dolla met Fabriken aun, met Manufacturing. Jo. Un soo väl Exportation. So, daut es definitely een Business, waut kaun soo fein doonen in the future. Jo. Okay, so, Cesar Rema, problems equals opportunities. So, Problem, woo sajchst du equals? Wan doa Problemen sent, dan stonen doa Jeläajenheiten opp. Jeläajenheiten opp, krakjt. Daut es waut du sajchst, nich? Daut es, du sajchst Dinja, waut du von de Gyms hia nich jlikjst. Daut wia eene Jeläajenheit fa die, een Problem to leesen. Daut bäta to moaken. Jo. So, jo, actually, wan du sitst, un je mea Menschen daut eene Problem haben, je jrata es dien, woo wudd ekj sajen, dien Niche, ooda diene Akj von Business. Jo. Wan je mea Menschen woaren to die komen, wan du een feinen Service hast, dan daut du kaust daut Problem fa die leesen. Un so, wan du west een Business aunfangen, ekj wudd roden, sieekj die something, en waut du fein best, oba sieekj die something, wua een Deel Menschen met Trubbel haben. Wan je leichta woat et sennen to wausen. Jo. Wan een poa Menschen bloos Trubbel met haben, dan woat et schwoa sennen, daut to scaling. Jo. Yes, sir. Un soo froacht, waut es jun favorite restaurant hia aun, locally? Waut wudd ekj sajen? Oh man. Ekj wia sea weinich en Restaurants. Un ekj weet, de baste Restaurants kjan ekj nich mea. So I'm sure, doa sie ekj noch nich jewast. Oba waut wurscht du sajen? Ekj sie soon Mensch, ekj kaun nich sajen, like, favorites. Ekj jlikj een Deel. Ekj jlikj variety, actually. Okay. Oba ekj jlikj La Sierra soo. Jo. Von Kilometer 6. Daut haud wie actually opp een Podcast aul. Jo. En de Staut sent een poa scheene, Rayon. Okay. Daut es een sea scheenet. Daut haft met aules Tacos, Steaks, soone Dinja es daut. Noch een scheenet hia rom, Monkadiche. Man. Ekj foa nich soo väl en Restaurants. Ekj weet nich, waut ekj wudd sellen sajen. Jo, na, ekj hab een bät een schwoaren Tiet uttoläsen. Oba. Oba ekj jleew, schier meist jieda Restaurant hia rom haft scheenet Äten, so. Jo. Ekj jleew, kaust nich werkjlich wrong gonen, soo lang dee feine Service haben, dan woat et irjentwua scheen schmakjen. Jo, I agree. Un noch een Dinkj, hia sent soo väl Coffeeshops oppjestonen, latste Tiet. Jo. Monkadiche. So, daut es definitely een Dinkj, waut hia dolla famous woat. Jo. Nä, I mean, wan ekj, jo, daut Äten, ekj, fa mie es, I mean, ekj wudd leichta veleicht een Tacos Klot foaren aus een Restaurant. Soo, jo, un denkjst, somehow daut Äten, daut kaun ekj tus nich soo leicht moaken, waut ekj met Tacos Klot kjrie. Oba veleicht Numma eent fa mie wudd sennen, waut daut bie Teca aun Highway. Navarro. No, Granados. Granados, jo. Granados. Wäajen, mol seenen, wäajen daut dicht bie es. Oba ekj jleich daut to sajen. Okay. Wäajen, jo, actually wäajen dän Service, nich? Du rätst von Service. Wan ekj doa aunkom, dee kaun Enjlisch, dee kaun Dietsch. Daut es dee irjentwäa, un es soo schaftich, dee woat, wan ekj doa sie, nich, soo bedeenen. Mie uthalpen, nich? Wan ekj nich Spaunisch kaun, dan hab ekj dee opp Dietsch halpen, opp Enjlisch, waut emma daut fält, nich? Jo. Wie woaren nich hia ons aul fodren, uk jlikj soo. Jo, daut es mie, ekj wudd leewa een kjlien bät mea tolen, wan ekj väl bätren Service kjrie, aus wan ekj schlajcht bedeent woa, daut es too billich. Jo, ekj jleew jo. Soo, wäajen du feelst die doa tus, nich? Jo. Un Menschen sent eefach emotionally social people, waut wellen fein behaundelt woaren. Jo. Soo, daut es wuarom dee emma sajen, Priesen sent nich daut ieeschte Dinkj, waut du motst aunstalen, wan du west een feinet Business runnen. Daut es dien Service, waut du jefst to de Menschen. Un daut kaust du foaken seenen met een Deel Dinja. Macaroon Bakery hia aun, for example, es een Coffee Shop. Dee sent aun diere Kaunt, oba dee haben een Deel Customers. Jo. Un daut es een Reason doafäa, wuarom dee haben. Nancy Boyen sajcht, jie haben doa een Tim Hortons, nich? No, noch nich. Wie haben nich. Doa wia een Plon een opptostalen, oba, un ekj weet nich, aus daut gaunz 100% de rajchte Information es, oba ekj hieed von Tim Hortons, säd, hia wieren nich jenuach Menschen opp Square Kilometer, om daut sikj daut loont. Oba doa wia mol von de Räd, een opptostalen. Jo, I mean, daut, jo, von dee Räd hab ekj aul ea mol jehieet, oba I guess noch nich. Oba wie räden jo dan emma, wie wudden je en Jim Harms. Jim Harms Coffees. Yes, sir, daut wia een Stoot trigj, nich? Jo. Jo. Jo, oba ekj sie sure, Tim Hortons woat hia soo aunfangen. Ekj jleew jo. Jo, ekj jleew jo. Russo säd, when I was in Monterrey, we had Tim Hortons. Okay. Hab ekj hia in Monterrey, doa es eent. Wia daut en de Mall, wäajen doa sie ekj jewast. Okay. Soo, ekj sie bie Tim Hortons jewast, eemol. Tweemol, jleew ekj. Jo. Jo, daut es interessaunt, wiels ekj docht mau Tim Hortons wia Kanada äa Business. En de States sitst daut noch nich, oba daut somehow, jo, jeskippt es no Mexiko, daut es interessaunt. Jo. Veleicht met een, well, ekj weet nich. Monterrey es eene Staut, wua daut nich leicht jäwen wudd in Mexiko, jleew ekj. Dee es soo wiet verop. Soo groot. Dee haft Areas, waut soo, soo schmock lat. Un soo feine Stuaren, actually. Okay. Soo, ekj jleew, daut es veleicht een Dinkj, wuarom dee doa sent han. Un Tesla stalt eene Factory opp, nich? Yes, jo, groot bie de Kaunt, Monterrey. Interesting. Soo, mol seenen, waut daut woat jäwen. Jo. I mean, ekj hab hia nu aul ea mol een Tesla jeseenen, de Lane Corridor. Jo, dee wieren hia uk dolla popular. Jo. Soo. Cesar sajcht, me and my dad are the ones who teaches the owner from Granados German. Oh, wow, okay. Actually, the little girl is the one who speaks the most German. Okay, interessaunt. Okay, soo nu weetst, wäm du to vedanken hast, daut du kaust Dietsch räden met dän Eendoamer. Jo, dankscheen, Cesar, daut es een doll Wieet jewast. Johan Horrer, ekj hab jehieet, Tim Hortons jeft mau rajcht soo wiet aus China en de Middle Oosten. Oh, wow. Okay. China wudd ekj doabie loten veleicht. I mean, ekj weet nich. Okay, so I guess Tim Hortons es nich soo sea Kanada äat aus eena sitt. Nich mea veleicht. Yeah, I guess. Dee wieren, wäa eejent Tim Hortons anyway? Daut kaun ekj haustich oppsieekjen. Ekj jleew Burger King. De Company, waut Tim Hortons eejent, daut eejent Burger King, ooda Burger King eejent Tim Hortons? Okay, so Parent Organization sajcht Wendy's. Oh, okay, Wendy's. Wendy's. Daut es eent von de Eejendeema von Tim von de Hortons. Eejendeema, jo. Okay. Un it's funny, nich? Woo aul de groote Companies, woo daut aula, meist aula eent es, nich? Met einaunda vekjnekjt es. Jo. Jo. Un dan denkjst du, somewhere denkjst du, oh jo, Wendy's, daut es eent, Tim Hortons es een aundret Business, nich werkjlich. Waut je ran von deselwje Menschen. Exactly. But I guess daut es nich, daut es wuarom ekj, un dan sitst du väl en Kanada, Wendy's un Tim Hortons toop. Okay. Daut woat Senn moaken. Jo, daut wudd Sense moaken. Oba jo, Russo sajcht, Menno Hortons, we can name it. Jo. Wudd schaufen. Jo. Met Krinjel un something. Jo. Actually, that's a good idea. Jo. Cesar sajcht, du kaust actually gaunz en Dietsch bestalen, du bie Granados. So. Okay, so, daut woa wie mol proowen, es von. Jo. That's actually, it's nice. Hey, daut kaun actually aul een Plauz sennen, wua wie kjennen Tacos von holen. Jo, ekj jleew, daut woat eent von dee sennen, jo. Navarro wudd ekj uk. Un wua es daut? Daut es opp Kilometer, waut es daut, 19, doa bie de Locales. Linkje Sied, wua de Trampoline Park es. Oh, okay. Jo. Alright, hab aul twee Stekj. Yes, sir. Okay, un dan Willy, wäa sajcht actually von Tim Hortons daut, dee sent no States nenjemoved un wada wäajen aus dee daut mol haben vekoft. So, I guess, aus Wendy's daut jekoft haft, dan haben see daut dolla wult vespreeden. Jo, daut moakt mea Sense. I mean, mie moakt daut Sense, wuarom dee beides owning wudden, wäajen wan see Wendy's haben, kunnen see wiet vespreeden. Well, nu vesteist du daut aul, wuarom wurscht nich noch eene Company? Jo. So. Oba jo, ekj wudd mie freien, wan wie irjentwan Tim Hortons hia ankjrieen. Daut jlikj wudd nich spoilern. Jo. Wudd, jo, wudd veleicht mea Canadians hia auntrocken. Kaun sennen. Jo. I mean, hia sent Shows hia auntrocken. Jo. Jo, actually, hia sent sea väl Canadians. Daut es wuarom et hia soo kolt jeworden es. Du weetst, woamt et never mea opp. Jo. Ekj jleew, wie motten wada rauftrakjen. Jo. Jo. Un Cesar sajcht noch, wan du west en Dietsch bestalen, dan von däm Jal bestalen. Daut es de kaun opp mieeschte Dietsch. Ekj woa een feine Experience haben. Okay, sea goot. Jo, genau, dee mott ons dan hia betolen fa soone goode, om hia soo väl to lowen, nä? Ekj jleew uk. Jo, boolt waut aun Henkjlotjes haben wie han. Jo. Johan Hora, un sie mol en La Honda jewast, un daut es von wua ekj kom, aus ekj kjlien wia. Ekj sie nich. No. Ekj sea weinich Städen hia en Mexiko jewast. Mau wie en Casas Grandes, Corredor, un doatweschen. Casas Grandes hab ekj waut Famielje, oba eemst actually sea weinich, wua wada jewast aus hia aun. Daut wist ekj nich, daut du doa Family haudst. Okay, interesting. Jo, ooda dun soo bie de Staut, mank de Kolonien, oba. Yes, sir. Un Rousseau sajcht, guys, dankscheen fa Auntwuaten. Ekj woa junt näakjstet Mol seenen. Un wie haben uk aul dicht aun de Stund. Jo, no, jo, dankscheen fa soo commenting. Jo, interessante Vetalen, wan dee, jo. Ons jeit emma wada scheen, wan wie kjennen, ekj weet eejentlich, du hast foaken von jerät, waut wudden onse Tohorcha jlikjen, nich? Waut wie rutjäwen. Jo. Soo, dit, wan wie een Livestream doonen, dan kjenn wie actually connecting. Jo. Un dan kjenn jie ons froagen, dan kjenn wie auntwuaten un soo doa hab wie een Conversation un daut moakt et een kjlien bät interessaunta uk. Jo. So, ekj jlikj daut soo, actually. Jo, wan wie een bät Podcast doonen, dan spält sikj daut aula soo, wie vetalen bloos unjarenaunda. Un eena kjricht jlikj dän Sense von waut hieren Menschen, nä? Jo. Oba daut es dit, wan hia aula en de Comments sent, that's different. Jo, noch een poa Comments. Sarah Wall sajcht, en Tacos von Taco Chihuas. Wudd eene Option sennen. Jo. Un Melody Michelle Leuven, how's it going? Thanks for joining. Un wie woaren foaken jo live streaming. Mie lat daut jie aunscheenen, daut jie junt scheenen. Jo. Woaren proowen ons Quality bäta to moaken. Un veleicht een bät tiedja aunfangen, vondoag hab wie met Troubles met waut Dinja, oba Jo. opp de Lenj woat sikj daut checken. Un ekj wudd jlikj noch mol Jast haben, soo aus de Vörsteha, Bram Siemes, ooda DJ Mial, ooda irjentwäm opp een Livestream. Ekj jleew uk, un daut de Tohorcha kunnen, ooda de Tookjikja kunnen actually Froagen stalen, Jo. Conversations haben. Jo. Daut wudd interessaunt sennen. Ekj jleew uk. Oba jo. Waut, woa wie daut dan oppwrappen, ooda? Ekj jleew, wie haben dicht aun de Stund. Ekj jleew, wie woaren spoilern. Un mol seenen, wie woaren junt weeten loten, aus wie näakjste Wäakj wada doonen. Jo. Un ekj jeef miene Phone-Numma hia em Chat aun. Sell wie noch hastich ons Link nenschekjen fa dän WhatsApp-Group? Jo, ekj kaun nich hia hastich kjrieen. Daut es daut dan, kjennen veleicht mea Menschen updated bliewen. Wie haben uk eene Instagram-Page, heet uk Pludastund. Un daut sent actually de beid, wua see ons nu finjen kjennen, nich? Jo. En YouTube. Nancy Boyen sajcht noch, ekj well dankscheen sajen, you guys, jie moaken eenen grooten Difference en Menschen äare Hiesa. Dankscheen, Nancy, daut meent sea väl. Wie proowen ons Bastet, daut wie kjennen aundre methalpen, wua emma wie kjennen. Un krakjt soo aus wie ieescht säden, wan jie Froagen haben äwa irjent waut, dan don't hesitate to reach out, froagt ons wellich. Un wie woaren doa methalpen, wua wie kjennen. Jo. Un jo, un wie lieren uk. Daut es waut wie säden, nich? Wie sent noch mau aunfangs 20. Jo. Wie weeten noch nich soo väl von Läwen. Oba wie woaren dan metdeelen, waut wie weeten. Exactly. Un wua wie hangonen. Un hia es de Link aul, kaun ekj seenen. David haft dän hia nenjeschekjt. So, wan jie doa joining doonen, daut es onse Group. Doa check wie dan Updates nenn, onse Livestreams, onse Videos. Jo. Un dan kjenn jie een kjlien bät metfoljen, waut dan krakjt passieren deit. Jo. That's right. Yes, sir. So, waut jleefst du, sell wie oppwrappen fa vondoag? Jo, ekj jleew jo. Okay, awesome. Jo, ekj jleew, wie sent sea goot jejlekjt vondoag. I mean, minus waut emma technical difficulties, daut es nich von daut latste Livestream to doonen. Jo. Wie woaren daut een Stap opp eemol, 1 Prozent jiedet Mol, oba 1 Prozent bäta. That's right. Jo. Välmol dankscheen fa daut Tookjikjen. Ons haft et sea scheen jegonen. Ekj hop, junt haft et scheen jegonen. Un so, I guess, wie räden näakjstet Mol wada. That's right. So, okay. Bis näakjstet Mol. Wie seenen ons.